Kintu chini borok tamo nukjakha, ration card si kwrwi nogo, hwnkhe bono borok bahai khe rw sinai. Boni bai belai uanama singsa. O jorao sobse chwng chini Tipra. Oro Mandai Bazar Committee borokni chesta bai 130 poribar, je poribar belai kheno biyal klaijak, machai manwi wngjak, o lockdown ni bagwi oro ek mas hai bondo wng tongmani bagwi belai kheno chini elaka o, bishes khe chini gram onchol o, para rogo chini Tiprasa rok belai kheno obab obijog wng tongkha. Abagwi tini ang belai hambai ma rogo, oro Mandai Bazar Committee 130 poribar borok oro relief tran borok bagnai, mairung tongo, prai 10 kg mairung hai wngkhana, tei berman tongo, piyaj tongo, omo khe dal tongo, som tongo, obo khe bakjak kha, belai kheno hambai ma rok borokno. Teibo tini no hai no hai atta jaga o prai 500 ni poribar ni upor, 500 family ni upor kormochari TNEA, Tripura Nationalist Employee Association, borokni chesta bai oro bahaino o Mandai elaka o taklai ta bakjak tongo, tini baklainai. Boni bang belai bono hambai ma rogo. Omo hai khe kwbangma chini kormochari bodol, NGOs, kwbangma borok, je borok chuknai rok chubai tonglaigo, sudu sorkar simiya. Chini sorkar to roi tongo. Chini sorkar to BPL family, Antyodaya family, tei APL family, deserving APL family no chwng free ration roi tongo. Tabok mas kaisa no chini lockdown, abo saimaya tei de bare no. O jorao chwng jottono ang koinai, chini Tripura ni borok rokno jottono yak pholokna bagwi bwkha kuar khai chwng oro bachana nangnai. Oro kuno o jorao ang obono koinai chini borokno, oro kuno politics kwrwi, kuno dhormo kwrwi, jottono o corona virus no twi chwng fight ma khainai. Chini ek number sotru hwnkhe chini COVID-19, o corona virus, bono chini ek number sotru. Chwng bono ma mechemnai. A mechem thang khanglai chwng jottono oro baksa khe ma bachanai, yapri baksa, kok baksa mangnai. Teibo je chini sorkar saklai tongmani, sorkarni raidano manwi ma cholainai, lockdown ta choli tongkho, tabo ang koinai jottono social distance narwkna bagwi, tei o jorao chini borokno besibo chini parani borokrok, gram onchol borokrok no ang koinai, jodi rok government ni kokno manwi cholai di, sorkarni kokno manwi cholai di, tei social distance, tei tongmung chamung rok sap sutra khe ma tonglainai, yak rok kaham khe sulai di, twi rok kutung khe nung khe chao, tei omo hai khe tong hwnkhe ang kha kao, chwng o corona virus no chwng fight khlai manai. Hambai. Thangliya da nwng, nwng tamo de naro? Borok to tong. Tabuk rajyoni je poristiti o, ei lockdown choli tongmani ek mas ni upor wngkha. Oro bibhinno jagao cholafera khaimaya, gari gura choliya, rojgar kwrwi, aboni bagwi Government pokho theke to ration free rijak tongo, BPL ba onyanno category no. Abo sara bo bibhinno samajik songothon, kormochari songothon, swechchasebi songothon, borok bo sara Tripura o no tabuk tran bili khai tongo. Aboni loge loge oro tini Mandai Bazar Committee, Mandai Bazar Committee bongni udduge tini oro o elakani je somosto bororok jwngjalo kwlai tongkha, borokno tini oro mairung rok tei onyanno manwi khwnwi kisa bakjaknai, aboni bagwino tini oro joma wnglaikha. Particularly oro o Mandai Bazar Committee, oro o Mandai Bazar o mo tran bili tabuk khainai, aboni loge loge no Mandai ba mo Jirania division ni bibhinno gram sabha o TNEA ni pokho theke onekguli para o no tini o tran bili khaijaknai. Hingke abo choli tongo sara Tripura o tran bili joto chini ADC elaka, non ADC elaka, joto jaga no abo choli tongo. Abo khub kaham uddog, jonogonno seba khaina bagwi TNEA hai ba onyanno songothon rok bo agok phaikha, aboni bagwi chwng bokno Tripura sorkarni wngwi belai kheno hambai yapharo. Je corona virus ek mas wngkha choli tongkha, corona virus upolokhe lockdown wngma pore chini borok kam kormo maya wngwi belai komo koising tongbaikha. Bongni je komo koising nugwi chwng khub chinta bhabna khaiwi divisional committee ni uduge ebong central committee prochesta TNA chwng chada pada khanglaiwi chini TNA family sarabo je somosto employee chwngno belai kheno yak phologwi chwngno bwkha kaham bai chwngno chada khlai khe chada rwkha, chada rwma pore A to Z, group D theke group gazette officer A porjonto chwngno chada rwkha, chada rwui chwng prai chini Mandai block o 11ta gram sabha chwng target nakha prai 1000 family. Chwng mairung, dal, sapan rwna bagwi, hingke tini chwng prai atta gram sabha o 575 family no chwng tini rwnai, hingke tabuk Kaithiram gram sabha o oro 80 poribar no chwng rwi tongo. O lockdown to bu jora painai ta bo sasung maya ko. Bwskang salo ko nongni omo hai tei bo masa ya jaga ro bagna bagwi tamo mansuk. Chwng bo mansuk tongnai, chwng taisa chini TNA central committee bai division committee, ani divisional committee ni president secretary ebong bini team belai strong, bono belai sohojogita mankha, chada ta thangwi chwng kwrwi borokno kisa chubana bagwi. Hingke chwng agami dino bo jodi lockdown jodi kulung ko tisi najakya hingke chwng agami dino tam khlainai, chwng bo achugwi chwng kaisa decision najaknai chubana bagwi. Sir ni mung khe? Ani mung Sudhana Debbarma, TNA Central ni Vice President.